Narodowe Centrum Promieniowania Synchrotronowego Solaris zbudowało w Krakowie pierwszy w Polsce synchrotron, czyli multidyscyplinarne urządzenie badawcze, które otworzy nowe możliwości w wielu dziedzinach nauki takich jak biologia, chemia, fizyka, inżynieria materiałowa, medycyna, farmakologia, geologia czy krystalografia. Synchrotron Solaris jest najnowocześniejszym urządzeniem tego typu generującym promieniowanie elektromagnetyczne, od podczerwieni do promieniowania rentgenowskiego, którego unikalne właściwości pozwalają zajrzeć w głąb baterii i dokonać precyzyjnych analiz. Przy pomocy synchrotronu można wykonać badania, których nie da się przeprowadzić stosując inne źródła promieniowania elektromagnetycznego. Z tego powodu na synchrotron w Krakowie czekają polscy naukowcy prowadzący swoje badania w zagranicznych ośrodkach. O tym, jakie znaczenie dla rozwoju nauki ma promieniowanie synchrotronowe, może świadczyć fakt, iż za jego pomocą powstało kilka przełomowych metod diagnostycznych w medycynie. Dostęp do promieniowania synchrotronowego przyczynił się również do odkryć, za które przyznano 3 Nagrody Nobla. Na świecie funkcjonuje około 60 synchrotronów, które są także motorem rozwoju technologii informacyjnych i mają ogromny wpływ na innowacyjność oraz konkurencyjność gospodarek w tych krajach, w których działają. Synchrotron jest całkowicie bezpieczny dla otoczenia. Na świecie powstało ponad 60 synchrotronów. Zwykle takie urządzenia działają w centrach miast, jak na przykład w Szwecji w Lund. Podczas gdy maszyna jest wyłączona, nie emituje promieniowania. Natomiast kiedy jest w trakcie pracy, potencjalnie może stwarzać zagrożenie tylko dla osób przebywających w jej bezpośrednim otoczeniu. Nie należy jednak się bać. Przede wszystkim wszelkie zagrożenie znika w chwili wyłączenia synchrotronu, tak jak znika zagrożenie w pomieszczeniu aparatu rentgenowskiego, gdy jest on wyłączony. Natomiast, aby chronić ludzi przed promieniowaniem w trakcie jego pracy, zastosowano podstawowe metody eliminacji promieniowania. Dzięki temu w otoczeniu synchrotronu, na zewnątrz budynku, w hali eksperymentalnej będzie mógł przebywać każdy, a niektóre pomieszczenia Solaris dostępne będą jedynie dla pracowników dopuszczonych do takiej pracy.